L'ouragan arrache tout autour de moi, et l'ouragan arrache en moi feuilles et paroles futiles. Des tourbillons de passion sifflent en silence, mais paix sur la tornade sèche, sur la fuite de l'hivernage. Toi, vent ardent, vent pur, vent de belle saison, brûle toute fleur, toute pensée vaine, quand retombe le sable sur les dunes du cœur. Servante, suspends ton geste de statue, et vous, enfants, vos jeux et vos rires d'ivoire. Toi, qu'elle consume ta voix avec ton corps, qu'elle sèche le parfum de ta chair, la flamme qui illumine ma nuit, comme une colonne et comme une palme. Embrase mes lèvres de sang, esprit, souffle sur les cordes de ma cora, que s'élève mon chant, aussi pur que l'or de Galam. C'est dimanche. J'ai peur de la foule de mes semblables au visage de pierre. De ma tour de verre qu'habitent les migraines, les ancêtres impatients, je contemple toits et collines dans la brume. Dans la paix, les cheminées sont graves et nues. À leurs pieds dorment mes morts, tous mes rêves faits poussière, tous mes rêves, le sang gratuit répandu le long des rues, mêlé au sang des boucheries. Et maintenant, de cet observatoire, comme de banlieue, je contemple mes rêves distraits le long des rues, couchés au pied des collines, comme les conducteurs de ma race, sur les rives de la Gambie et du Saloum, de la Seine maintenant, au pied des collines. Laissez-moi penser à mes morts. C'était hier la Toussaint, l'anniversaire solennel du soleil, et nul souvenir dans aucun cimetière. Ô mort, qui avait toujours refusé de mourir, qui avait su résister à la mort, jusqu'au cygne, jusqu'en Seine, et dans mes veines fragiles, mon sang irréductible. Protégez mes rêves comme vous avez fait vos fils, les migrateurs aux jambes minces. Ô mort, défendez les toits de Paris dans la brume dominicale, les toits qui protègent mes morts. Que de ma tour dangereusement sûre, je descende dans la rue avec mes frères aux yeux bleus, aux mains dures.